La nuit tombait comme un voile de secret sur les collines de Provence. Et le cri d'un hibou perça l'air, me rappelant que les ombres cachent souvent les vérités les plus cruelles. J'avais fui Paris pour ce voyage en camping avec la famille de Louis, mon meilleur ami, espérant que la nature effacerait les doutes qui me rongeaient depuis des mois ou ces rêves confus où des mains inconnues effleuraient ma peau. Mais quand Julien, le frère aîné de Louis, s'approcha du feu de camp, son regard croisa le mien, et je sentis mon cœur s'emballer comme si le monde entier retenait son souffle avant une tempête inévitable. C'était l'été 2025. Et j'avais 22 ans. Un âge où l'on croit encore que l'amour est une ligne droite, pas un labyrinthe de désirs inavoués. Louis, mon ami depuis le lycée, avait insisté pour que je les accompagne, sa famille, originaire de Marseille, adorait ses escapades dans les garrigues parfumées au thym et au romarin. Son père, Marc, un ancien marin buriné par le sel de la Méditerranée, racontait des histoires de tempêtes avec une voix rauque qui faisait vibrer les cordes de nos rires. Sa mère, Élise, une enseignante aux yeux pétillants, tissait des liens invisibles autour de nous, comme si elle pressentait les fissures dans nos armures. Et puis il y avait Sophie, la petite sœur de 13 ans. Une tornade d'énergie avec ses tresses blondes et son appareil photo toujours en bandoulière, capturant des instants que le temps nous volerait trop vite. Nous avions planté nos tentes près d'un ruisseau cristallin, à 2 heures de route d'Avignon, sous un ciel qui promettait des étoiles filantes. J'étais Alexandre, un étudiant en littérature à la Sorbonne, fils d'un couple divorcé qui vivait encore dans l'ombre de leurs regrets. Français jusqu'à la moelle, avec mes racines provençales du côté maternel. J'avais toujours fui les étiquettes hétéros. Gay, bi, tout cela me semblait des chaînes forgées par la société. Mais ces derniers temps, les nuits parisiennes m'avaient hanté, des regards volés dans le métro, des frissons inexplicables devant un film où 2 hommes s'embrassaient sous la pluie. J'avais invité Louis à ce voyage pour me changer les idées, pas pour plonger dans l'abîme. Le premier soir, autour du feu, Julien nous rejoignit tardivement. 25 ans. Ingénieur en énergie renouvelable. Il revenait d'un chantier à Lyon, les épaules larges sous sa veste en cuir usé. Un sourire en coin qui masquait une fatigue que je devinais profonde. Il était le genre d'homme qui commandait le respect sans effort, grand. Les cheveux noirs coupés courts. Une barbe naissante qui soulignait sa mâchoire carrée. Contrairement à Louis, le sportif extraverti, Julien était introspectif, un observateur silencieux qui lisait les âmes comme des cartes marines. Alex, passe-moi une bière, dit-il en s'asseyant près de moi. Sa cuisse frôlant la mienne par accident, ou était-ce un accident? Son odeur, un mélange de terre humide et de savon, m'enveloppa comme une invitation interdite. La conversation dévia vite vers les souvenirs d'enfance. Louis raconta comment Julien l'avait protégé d'une bande de voyous au collège. Un soir pluvieux à Marseille. Il a pris un coup de poing pour moi. Ce con, rit Louis. Et Julien haussa les épaules, la famille. C'est pour ça. Mais dans ses yeux, une ombre passa. Un regret voilé que je ne pus ignorer. Sophie, blottie contre Élise, demanda, et toi? Alex? T'as déjà eu un frère comme ça? Je bafouillai une réponse évasive, sentant le rouge me monter aux joues. Julien me fixa un instant de trop, et je détournai le regard vers les flammes, qui dansaient comme des langues avides. La nuit s'alourdit, et tandis que les autres regagnaient leur tente, Julien et moi restâmes à veiller le feu.
T'as l'air ailleurs. Alex? Murmura-t-il. Sa voix basse comme un secret partagé. Je haussai les épaules. Feignant l'indifférence. Juste fatigué de la ville. Il rit doucement. Un son chaud qui résonna en moi. La Provence guérit tout. Sauf les cœurs brisés. Ces mots me transpercèrent. Avait-il deviné? Était-ce si évident? Cette confusion qui me rongeait? Nous parlâmes tard. De livres j'évoquais Proust et ses amours cachés. Et il avoua adorer Camus. Parce que l'absurde nous force à choisir. Quand il se leva enfin. Sa main effleura mon épaule, bonne nuit. Alex. Et souviens-toi, les étoiles ne jugent pas. Je restais là. Le cœur battant. À contempler le ciel provençal. Me demandant si c'était le début d'une chute ou d'une ascension. Le lendemain matin. L'aube nous trouva en randonnée vers les falaises de l'Hébault de Provence. L'air était chargé d'iode et de lavande. Et Sophie courait devant. Son rire perçant l'air comme une promesse d'innocence. Louis et moi suivions. Discutant de nos projets, il visait un poste à Bordeaux. Moi une thèse sur la poésie queer du XXe siècle. Un choix qui me terrifiait encore. Julien fermait la marche avec ses parents. Portant le sac à dos comme si le poids du monde n'était rien. Mais je sentais son regard sur moi. Une caresse invisible qui me faisait trébucher sur les sentiers rocailleux. À midi, nous pique-niquâmes sous un olivier centenaire. Élise sortit son panier, pain frais. Tapenade. Fromage de chèvre et vin rosé frais. À la vie. Mes amours. Trinquamarque. Et nous rîmes. Oubliant un instant les ombres. Mais quand Sophie demanda à Julien de lui apprendre à escalader un rocher. Il refusa doucement, pas aujourd'hui. Ma puce. J'ai mal au genou. Mensonge. Je le vis à la crispation de sa mâchoire. Plus tard. Seul avec moi près du ruisseau. Il avoua, c'est pas le genou. C'est tout le reste. Sa voix trembla. Et pour la première fois. Je vis la faille dans son armure. Qu'est-ce qui te ronge? Julien, demandai-je. Le cœur serré. Il hésita. Puis, des secrets que la famille ne pardonnerait pas. Le silence s'étira. Lourd de non-dit. Et quand nos regards se croisèrent. Une étincelle jaillit au électrique. Dangereuse. L'après-midi nous mena à une cascade isolée. Un joyau caché dans les gorges. L'eau turquoise cascadait avec fureur. Et Louis plongea le premier. Criant de joie. Je l'imitais. L'eau glacée chassant mes doutes comme un baptême. Julien resta sur la rive. Observant. Quand je remontai. Trempé. Il me tendit une serviette, t'es courageux. Alex. Ses doigts s'attardèrent sur mon bras. Et le monde s'arrêta. Et toi, murmurai-je. Il sourit. Amer, le courage. C'est affronter ce qu'on est. Ce soir-là. Autour du feu. La tension monta. Sophie raconta une histoire d'esprits provençaux. Et Marc rit. Mais Élise surprit mon regard sur Julien. Tout va bien. Les garçons, demanda-t-elle. Intuitive comme toujours. Nous acquiesçâmes. Mais le mensonge pesait. La troisième nuit. Une tempête éclata. Le vent hurlait comme un amant déçu. La pluie martelait les tentes. Louis et Sophie se blottirent avec leurs parents, moi. Isolé dans la mienne. Je tremblais de froid et de peur.
Puis un bruit, la toile s'ouvrit. Et Julien entra. Dégoulinant. Viens avec moi. Dit-il simplement. Sa tente était plus grande. Et nous nous allongeâmes côte à côte, écoutant la furie dehors. J'ai peur des orages depuis gamin. Avoua-t-il. Moi aussi. Mentis-je. Mais c'était la proximité qui me terrifiait. Nos corps se frôlèrent. Et l'air crépita. Alex. J'ai quelque chose à te dire. Sa voix était un murmure brisé. Je suis gay. Depuis toujours. Mais ma famille. Ils sont si traditionnels. Marseille. C'est pas Paris. Les mots tombèrent comme la pluie. Libérateur et douloureux. Je restai muet. Le cœur en feu. Puis, moi aussi. Je crois. Ou peut-être bi. Je sais pas encore. Il se tourna vers moi. Ses yeux brillants dans l'obscurité. T'es pas seul. Sa main trouva la mienne. Et nous restâmes ainsi. Enlacés dans le chaos. Nos souffles se mêlant comme une prière. La tempête passa. Laissant un silence complice. Au matin. Tout avait changé, nos regards complices. Nos rires partagés. Mais le secret grandissait. Menaçant d'éclater. Les jours suivants furent un tourbillon de joie volée et de tensions croissantes. Nous randonnâmes vers le village médiéval de Gordes. Ses ruelles pavées résonnant de nos pas. Louis remarqua notre proximité, vous êtes bizarres. Tous les deux. Comme des amoureux. Il rit. Mais je vis l'inquiétude dans ses yeux. Julien et moi volions des moments, un baiser furtif derrière un mur de pierre. Ses lèvres salées de sueur et de désir. C'est réel. Ça, demandai-je un soir. Alors que nous cueillions des figues sauvages. Il me serra contre lui, plus réel que tout. Mais la peur rôdait et si Louis apprenait? Et si Marc? Avec ses valeurs d'homme de la mer. Rejeter son fils? Le climax arriva la veille du départ. Une dispute éclata autour du feu, Sophie avait trouvé une photo sur le téléphone de Julien à un baiser avec un ancien amant. À Lyon. C'est quoi ça? Grand frère, demanda-t-elle. Innocente mais blessante. Le silence tomba comme une lame. Élise pâlit. Marc se raidit. Louis me regarda. Comprenant tout. Julien, murmura-t-il. Julien se leva. La voix tremblante, oui. Je suis gay. Et j'aime Alex. Les mots explosèrent. Libérant des années de silence. Marc bondit, quoi? Dans ma famille? Élise pleura. Sophie se cacha. Louis, mon ami, me fixa avec trahison, tu savais? La nuit fut un enfer. Julien et moi nous isolâmes près du ruisseau. Nos corps se cherchant dans l'urgence. Je t'aime? Murmura-t-il contre ma peau. Et je le crus. Nos âmes fusionnant dans la douleur et l'extase. Mais au matin, la famille se fractura. Marc hurla des reproches. Élise supplia pour la paix. Louis, déchiré, me confronta, t'es mon frère. Alex. Comment as-tu pu? Je pleurais. Expliquant ma confusion. Mon amour naissant. Sophie, miraculeuse, prit la main de Julien, je t'aime quand même. Grand frère. C'est Élise qui sauva la soirée.
Autour d'un dîner tendu. Elle parla, Marc. Souviens-toi de notre jeunesse. On a fui les conventions pour s'aimer. L'amour n'a pas de genre. Ces mots, imprégnés de sagesse provençale, fissurèrent la colère de Marc. Il s'effondra. Avouant ses propres peurs, j'ai perdu mon frère à cause de ça. Il y a 30 ans. Il s'est suicidé. Rejeté par tous. La révélation brisa les barrières. Louis embrassa Julien, désolé. Frangin. Je suis con. Et moi. Dans les bras de Julien. Je sentis la guérison. Nous rentrâmes à Paris transformés. Julien et moi. Ensemble. Affrontant le monde. La famille. Unie dans l'acceptation. Devint notre ancre. Ce camping n'était pas une fuite. Mais une révélation, l'amour vrai guérit les blessures les plus profondes. Et la famille. Quand elle choisit l'humanité. Triomphe des préjugés. Dans les rues de Provence. Sous les étoiles. Nous avions trouvé non seulement nous-mêmes, mais un avenir radieux. La route du retour serpenta à travers les vignobles de Châteauneuf-du-Pape. Le soleil couchant peignant le paysage en ocre et pourpre. Comme si la Provence elle-même saluait notre renaissance. Julien conduisait la vieille Peugeot familiale. Sa main droite posée sur ma cuisse gauche. Un geste simple mais chargé de promesses. Derrière, Louis somnolait contre l'épaule de Sophie, qui dessinait dans son carnet des portraits de nous tous, avec des cœurs cachés dans les ombres. Élise et Marc, à l'avant avec nous, échangeaient des regards complices. La tension dissoute dans les larmes de la nuit précédente. On recommencera l'an prochain, dit Élise doucement. Mais avec plus de vin et moins de drame. Marc grogna un rire, et avec des tentes plus solides. Mais sous cette paix apparente, des remous persistaient en moi. 22 ans. Et voilà que je me découvrais dans les bras d'un homme mon amant. Désormais. Était-ce de l'amour? Ou le feu d'une révélation passagère? Julien, sentant mon trouble, serra ma main, à quoi tu penses? Mon cœur? Je souris faiblement, à comment tout a basculé en 5 jours. Il hocha la tête, c'est la magie de la Provence. Elle révèle ce que la ville étouffe. De retour à Paris. La réalité nous rattrapa comme une vague froide. J'emménageai chez Julien. Dans son petit appartement du Marais. Un quartier vibrant de galeries d'art et de cafés où les couples arc-en-ciel déambulaient sans peur. Louis, après une semaine de silence blessé, revint avec une bouteille de pastis, je suis content pour vous. Les mecs. Vraiment. C'était juste. Le choc. Nous trinquâmes. Et la brèche se referma. Plus forte. Sophie envoyait des messages quotidiens, dessine-moi un bisou pour Julien. Élise appelait. Cuisinant des recettes marseillaises par téléphone. Et Marc, maladroit mais sincère, m'offrit un livre sur la navigation, pour que tu guides mon fils droit. Pourtant, la kermesse de l'amour n'était pas sans épines. Au travail, j'avais un job d'été dans une librairie queer-friendly près de Bastille. Mes collègues sourirent, enfin révélés. Alex? Mais les jugements vinrent vite. Un client. Un vieux professeur aigri. Marmonna en passant, la France perd son âme avec ses folies. Julien, plus exposé en tant qu'ingénieur, affronta des ragots au bureau, le guet de l'équipe. Il rentrait les épaules voûtées. Mais se redressait dans mes bras, ils ne savent pas ce qu'ils ratent. Un soir d'octobre. Alors que les feuilles jaunissaient le long de la Seine.
Julien me proposa une escapade, revenons aux sources. Un week-end à Marseille. Chez mes parents. Mon cœur se serra à affronter la famille en terrain conquis. Mais je dis oui. Pour lui. Pour nous. Le train filait le long de la côte méditerranéenne. Et nous nous embrassions dans le wagon vide. Indifférents au regard. À Marseille. L'air salin nous enveloppa comme un vieil ami. La maison familiale. Une villa au volet bleu surplombant le vieux port. Bruissait de vie, Élise préparait une bouillabaisse. Marc réparait un filet de pêche. Sophie sautillait avec un chiot adopté. Le dîner fut un festin d'émotions. Marc leva son verre, à Julien et Alex. Pour avoir eu le courage que j'ai manqué jeune. Ses yeux brillaient et il avoua plus tard avoir soupçonné les sentiments de son frère décédé. Mais n'avait rien dit par peur. Louis. Désormais en coloc avec une fille prénommée Clara. Taquina, si vous rompez. Je récupère Alex. Rires fusèrent. Et pour la première fois. Je me sentis chez moi. Mais la nuit. Dans la chambre d'amis. Julien murmura, et si on adoptait un jour? Sophie adore les bébés. L'idée me terrifia et émerveilla un futur avec enfants. Voyage. Une vie tissée de couleurs arc-en-ciel. Pourtant. Le drame guettait. Le lendemain. Une manifestation anti-LGBT envahit les rues de Marseille. Des groupes traditionalistes protestant contre une loi sur le mariage pour tous élargie. Nous nous promenions au marché de Noailles quand la foule déferla, slogan haineux. Pancarte brandie. Pédofamille, hurla un homme. Et Julien se raidit. Protégeant Sophie d'un bras. Je sentis la bile monter aux ces ombres du passé que nous pensions vaincus. Marc. Surgit de nulle part. S'interposa, foutez le camp. C'est ma famille. Une échauffourée éclata. Et Louis prit un coup de coude. Saignant du sourcil. La police dispersa la foule. Mais le choc nous marqua. De retour à la villa. Élise pansa les plaies, le monde change lentement. Mais nous, on avance. Julien et moi. Enlacés sur la terrasse face à la mer. Jurâmes de nous battre pas avec les poings. Mais avec l'amour. Tu es ma révélation. Alex? Dit-il. Et je l'embrassai. Goûtant le sel des larmes de la Méditerranée. Hiver venu. Paris se couvrit de givre. Et notre amour fleurit dans la chaleur des lumières de Noël. Nous décorâmes l'appartement, guirlande queer. Un sapin orné de photos de Provence. Louis nous invita à une fête, pour officialiser. Bande de tourtereaux. Là. Au milieu de la foule. Julien s'agenouilla au pas pour une bague. Mais pour un poème qu'il avait écrit. Inspiré de nos nuits provençales. Veux-tu être mon éternel campeur? Les applaudissements fusèrent. Et je dis oui. Le cœur gonflé. Mais la vie n'est pas un conte sans orage. Au printemps 2026. Julien a pris sa mutation à Lyon à un projet éolien. Son rêve. Viens avec moi. Supplia-t-il. Moi. Avec ma thèse presque finie. Hésiter, Paris était ma muse. Mes amis. Ma liberté. Les disputes éclatèrent. Voix brisée dans la nuit, tu me choisis pas? C'est pas ça. C'est nous contre le monde. Louis médiationna. Élise conseilla par appel, l'amour voyage. Comme le Mistral. Finalement. Je cédai. Nous partîmes pour Lyon. La ville aux traboules secrètes. Où Julien trouva un appartement avec vue sur la Saône.
moi. Je terminais ma thèse en visio. Et trouvais un poste à l'université locale. Sophie vint passer l'été. Nous apprenons la joie enfantine, vous êtes mes héros gays. Marc et Élise visitèrent. Fiers. Et même Louis s'installa à proximité pour un job. Un an après le camping. Lors d'une réunion familiale à Provence. Julien et moi échangeâmes des vœux informels sous l'olivier du pique-nique. Pas de prêtre. Juste l'amour pur. La révélation du frère avait transformé non seulement une sortie, mais des vies entières, apprenant que l'acceptation est la plus grande kermesse humaine. L'été lyonnais s'étirait langoureux. Les berges de la Saône bruissant de festivals et de rires. Julien et moi avions trouvé un rythme, lui. Ingénieur le jour. Poète la nuit, moi. Enseignant la littérature queer à des étudiants avides de récits libérés. Nos soirées étaient des sanctuaires, dîners aux chandelles. Promenade main dans la main. Indifférents aux murmures occasionnels. Regarde-les. CPD. Cracha un passant un soir. Mais Julien serra ma main plus fort, ils envient notre lumière. Et c'était vrai, notre amour irradiait. Un phare contre les ténèbres. Pourtant, les ombres du passé ressurgissaient. Julien reçut un appel de son ex. Un certain Théo. Un artiste tourmenté de Lyon qu'il avait aimé 5 ans plus tôt. Il veut juste discuter? Minimisa Julien. Mais je vis l'hésitation dans ses yeux. Théo débarqua un après-midi. Beau comme un diable avec ses tatouages et son sourire carnassier. Julien. Tu mérites mieux que cette vie rangée. Dit-il en me toisant. La jalousie me rongeait. Un poison doux. Il est avec moi maintenant. Rétorquai-je. Mes théories, l'amour. C'est la passion. Pas la routine. Les doutes s'insinuèrent. Était-ce la révélation provençale? Ou juste un feu de paille? Julien me rassura dans nos étreintes, Théo est le passé, toi. L'avenir. Mais quand il partit en voyage pro à Paris, Théo m'invita à un vernissage, pour comprendre qui il était. Curiosité ou masochisme? J'y allais. Les toiles hurlaient de douleur, amour brisé. Corps entrelacé dans l'agonie. Théo murmura, Julien m'a quitté parce qu'il avait peur. Et toi? Tu le retiens. Je fuis. Le cœur en miettes. La dispute éclata à son retour. Tu l'as vu, tonna Julien. Oui. Pour savoir si tu regrettes, hurlai-je. Les mots fusèrent comme des flèches, trahison. Peur. Amour. Il claqua la porte. Et je passai la nuit seul. Revivant le camping où ce premier toucher. Cette vulnérabilité partagée. Au matin. Il revint. Les yeux rougis, j'ai peur de te perdre. Alex. Théo était KO, toi. Paix. Nous pleurâmes. Nous réconciliâmes dans une urgence passionnée. Nos corps rappelant ce que les mots oubliaient. Louis. En visite. Nous surprit en train de rire aux éclats. Vous êtes solides? Les gars. Plus que moi avec Clara on s'est disputé pour des conneries. Il avoua ses propres doutes, depuis votre coming out. Je me questionne. Et si j'étais bi? Nous l'accueillîmes. Bras ouverts, la famille s'élargit. Sophie, grandissante, nous envoya une lettre, je veux être avocate pour défendre les amours comme le vôtre. Élise et Marc. Fiers grands-parents potentiels. Parlez d'adoption, un petit provençal pour vous. Mais le vrai test vint en automne. Une maladie frappa Marc, un cancer du poumon. Détecté tard.
Marseille devint notre refuge hebdomadaire. Train bondé et nuit blanche. Julien. Dévasté. Se referma, papa m'a accepté trop tard. Je le tins. Murmurant des histoires de résilience littéraire wild. Qui aima malgré les geôles. Marc. Alité. Nous appela, fils. Vis pleinement. C'est mon regret. Ces mots. Faibles mais puissants. Guérir des plaies anciennes. Les mois suivants furent un kaléidoscope de joie et de deuil. Marc s'éteignit un soir de Mistral. Entouré d'amour. À l'enterrement. Sous le ciel marseillais. Julien prononça l'éloge, papa a navigué des mers. Mais son plus grand voyage fut l'acceptation. Élise. Brisée mais forte. Nous serra, vous êtes son legs. Nous honorâmes sa mémoire par un voyage, campé à nouveau en Provence. Avec la famille recomposée. Là. Sous les mêmes étoiles. Julien et moi parlâmes d'avenir, enfants via GPA. Un livre sur notre histoire. Ta révélation m'a sauvé. Dis-je. Il sourit, la nôtre nous a tous sauvés. L'amour. Kermesse humaine. Triomphait. L'hiver lyonnais enveloppa la ville d'un manteau de brume. Et avec lui vint une nouvelle révélation pas dramatique comme celle de Provence. Mais douce. Comme un matin de givre. Julien et moi décidâmes d'adopter, pas un bébé. Mais un chien d'abord. Pour tester nos ailes parentales. Baptisons le Mistral. Proposa Julien. Et ainsi naquit notre compagnon velu. Un bâtard provençal plein d'énergie. Sophie. En vacances. Le gâtait, il est gai comme vous? Nous rions. Enseignant à l'adolescente que l'amour transcende les étiquettes. Ma thèse défendue avec mention. Je publiai un essai, Révélation sous les étoiles ou une odyssée queer en Provence. Les critiques fusèrent. Positive, un témoignage poignant sur l'acceptation familiale. Mais les trolls en ligne me traquèrent, pathétique. Ces gaies histoires. Julien me protégea, écrit pour nous. Pas pour eux. Louis. Désormais out comme bi. Co-écrivit un chapitre sur l'amitié queer, mon frère et mon ami, double trahison. Triple amour. Élise. Veuve mais résiliente. Vendit la villa pour s'installer à Lyon pour être près de mes garçons. Elle ouvrit un petit café provençal. Le Mistral amoureux. Où nous organisions des soirées lecture LGBT. Clara. Enceinte de Louis. Rayonnait, votre camping nous a inspiré à fonder une famille ouverte. La vie tissait ses fils. Multicolore et solide. Pourtant. Un orage couva. Théo réapparut. Sobre mais hanté. Demandant l'asile chez Julien, j'ai tout perdu à ma galerie. Ma santé mentale. Julien hésita. Son cœur généreux tiraillé. Il a besoin d'aide. Alex. La jalousie revint. Acide, et moi. J'ai besoin de confiance. Théo s'installa temporairement. Et les tensions montèrent au regard volé. Conversation tardive. Une nuit. Je surpris Théo embrassant Julien sur la joue, merci d'être mon sauveur. Mais le doute s'enracina. L'explosion vint lors d'une fête au café. Théo. Ivre. Hurla, Julien t'a choisi par pitié. Alex. Moi. C'était la vraie passion. La salle se tut. Élise pâlit. Julien le gifla, sort. L'amour n'est pas un combat. Théo partit. Brisé. Mais Julien et moi nous effondrames, désolés. Mon amour. C'était pour guérir le passé.
Nous partîmes en week-end d'urgence à Annecy. Lac miroitant sous les Alpes. Là, dans une cabane, nous redécouvrîmes nos corps. Nos âmes, tu es ma seule révélation. Le printemps fleurit avec une nouvelle, Clara accoucha d'un garçon. Jules. Et nous devînmes oncles fous. Sophie. 16 ans maintenant. Confia, j'ai un crush sur une fille. Nous la guidâmes, suis ton cœur. Comme nous. La famille s'agrandissait. Un cercle d'acceptation. En été. Nous retournâmes camper en Provence aux Tentes Neuves. Feu joyeux. Autour du cercle. Élise raconta l'histoire du premier voyage, c'était le début de notre renaissance. Julien me serra, et le nôtre? Éternel. Sous les étoiles. Nous dansâmes. Amoureux indéfectibles. Les années s'écoulèrent comme le Rhône. Tranquille mais profonde. À 30 ans. Julien dirigeait son équipe éolienne. Des turbines qui tournaient au gré des vents. Symbole de liberté. Moi. Professeur titulaire? J'enseignais des cours sur la littérature LGBTQ+. Inspirant des générations à embrasser leur vérité. Mistral. Grisonnant. Veillait sur notre appartement. Témoin muet de nos rires et de nos larmes. Louis et Clara prospéraient, 2 enfants maintenant. Et un podcast sur les familles arc-en-ciel. Sophie. Étudiante en droit à Aix. Militer pour les droits queer, grâce à vous. Tonton Alex et tonton Julien. Élise. Grand-mère radieuse. Gérait son café avec panache. Un hub communautaire où les histoires comme la nôtre se partageaient autour de pastis. Mais la vie? Cette grande conteuse. Réservait un twist. Lors d'un congrès à Paris. Je rencontrai Lucas. Un jeune chercheur charismatique. Bi comme moi. Nos discussions intellectuelles dérivèrent vers l'intime, ton livre m'a sauvé. Dit-il. Un baiser volé dans un couloir. Et la culpabilité m'engloutit. Étais-je insatiable? Ou humain? Je confiai tout à Julien lors d'un dîner, c'était une erreur. Il pâlit. Mais au lieu de rage. Il pleura, j'ai eu peur. Mais on est plus fort ensemble. Nous consultâmes un thérapeute queer. Explorant nos désirs, l'amour ouvert. Peut-être? Nous testâmes. Avec règles claires mais au final. Choisîmes la monogamie, toi seul. Pour toujours. Cette crise nous fortifia. Nous adoptâmes enfin, un garçon de 5 ans. Enzo. Orphelin d'Italie mais français d'adoption. Aux yeux verts comme les miens. Papa Julien. Papa Alex. Gazouilla-t-il lors de notre premier camping familial en Provence. Sophie. Nièce protectrice. L'initia aux étoiles, regarde. C'est là que tout a commencé. Le deuil d'Élise. Emporté par une crise cardiaque en 2030. Nous unit plus. À son enterrement. Julien parla, maman nous a appris l'amour inconditionnel. Nous honorâmes sa mémoire par une fondation, Révélation Provence. Aidant les jeunes LGBT ruraux. Avec Enzo grandissant. Nos jours étaient des poèmes vivants, randonnées. Lecture au coin du feu. Baiser volé sous le regard innocent de l'enfant. Louis. Oncle Gâteau. Taquina, vous êtes le couple modèle gay. Mais chiant comme nous tous. Un soir d'été. 20 ans après le camping. Nous retournâmes au site exact. Tente dressée. Feu crépitant. Enzo endormi. Julien me prit la main, cette sortie a tout changé. Merci d'avoir été là.
Je l'embrassai, notre révélation éternelle. Sous les étoiles provençales. L'amour. Kermesse humaine. Brillait immortel. Le temps. Ce sculpteur patient. Avait poli nos contours. À 40 ans. Julien et moi dirigions des vies entrelacées, lui. Consultant en durabilité. Voyageant pour des projets verts en Europe, moi. Auteur à succès. Mon premier roman Sous les étoiles de Provence traduit en 5 langues. Un best-seller queer célébrant l'amour familial. Enzo. 10 ans. Était un prodige curieux. Apprenant le violon et posant des questions profondes, papa. Pourquoi les gens détestent-ils l'amour? La famille s'était étendue, Louis et Clara avaient une fille. Luna. Jumelle espiègle de Jules, Sophie. Avocate flamboyante. Se mariait avec sa compagne. Une artiste berbère nommée Amina. Lors du mariage à Gordes. Sous les falaises. Nous dansâmes jusqu'à l'aube. Toast à l'acceptation, de Marseille à Provence. L'amour gagne. Mais les défis persistaient. Une vague conservatrice balaya la France en 2035, loi restrictive sur l'adoption queer. Manifestation haineuse. Enzo. À l'école. Subit des moqueries, ton papa embrasse les garçons. Il rentra en larmes. Et Julien. Furieux. Organisa un sit-in à Lyon. Moi. J'écrivis un manifeste, la révélation continue pour nos enfants. Les médias nous portèrent, interview. Débat. Et une victoire judiciaire grâce à Sophie. Privément. Notre couple affronta l'usure, voyage séparé. Routine. On s'ennuie, demanda Julien un soir. Nous partîmes en retraite, 1 mois en Asie. Redécouvrant la passion dans des temples thaïlandais. Tu es toujours ma tempête. Murmurai-je. Il rit, et toi? Mon porc. Enzo grandit. Sortant à 15 ans, je suis gay. Comme vous. Nous pleurâmes de joie. L'accompagnant à son premier bal queer. La boucle est bouclée. Dit Julien. À 50 ans. Retraité précoce. Nous achetâmes une maison en Provence, vigne. Oliveraie. Vue sur les collines. Les étés rameutaient la famille, barbecue. Histoire autour du feu. Un soir. Julien. Affaibli par une maladie chronique. Me dit, si je pars. Vis pleinement. Mais il guérit. Et nous voyageâmes, Islande. Aurore boréale comme nos premières étoiles. Le leg culmina en 2045, la fondation Révélation sauva des milliers de jeunes. Lors d'une cérémonie à Marseille. Enzo. Adulte. Prononça, mes pères ont transformé une sortie en leg mondial. Julien et moi. Main dans la main. Sourîmes, l'amour. Éternel. Les décennies s'effacèrent dans un kaléidoscope de souvenirs. À 60 ans. Julien et moi vivions en Provence. Entourés de vignes centenaires et de la famille élargie. Enzo. Ingénieur comme son papa Julien. Élevait ses propres enfants ou des jumeaux adoptés. Léo et Aria. Qui appelait le grand-papa Alex avec des bisous collants. Louis. Grand-oncle espiègle. Contait des blagues, Sophie. Juge renommé. Plaidait pour l'égalité, Clara gérait le café d'Élise. Un monument historique queer. Notre santé fléchissait, Julien boitait d'une vieille blessure de randonnée. Moi. Des migraines d'écrivain. Mais l'amour persistait. Tendre, promenade au crépuscule. Lecture mutuelle.
Rappelle-toi le premier feu de camp. Disais-je. Il souriait, ta vulnérabilité m'a conquis. Un ouragan politique frappa, un gouvernement extrémiste menaça les droits acquis. Enzo mena la résistance. Avec nos soutiens. Nous marchâmes. Canne en main. Bannière arc-en-ciel, l'amour ne plie pas. La victoire fut amère sweet. Mais triomphante. En 2055. Un accident, Julien glissa sur une pierre mouillée lors d'une rando. À l'hôpital. Il murmura, ma révélation. C'était toi. Il survécut. Mais plus fragile. Nous écrivîmes nos mémoires ensemble, de l'attente à l'éternité. À 70 ans. Seul avec les fantômes bienveillants. Nous regardions les étoiles. Prêt pour la grande aventure, demanda-t-il. Avec toi. Toujours. Le soleil provençal se couchait sur nos vies. Doré et doux. À 80 ans. Julien et moi étions des piliers ridés. Mais nos yeux brillaient encore de cette étincelle de 2025. La maison bruissait de visites, petits-enfants rieurs. Arrière-petits-enfants curieux d'histoires queer. Enzo. Quinquagénaire. Gérait la fondation, Sophie. Grand-mère militante. Inspirait, Louis. Centenaire en esprit. Taquinait du haut de son fauteuil. La santé nous quittait doucement. Julien. Alité. Dictait ses souvenirs, le camping. Ce hook du destin. Je complétais, ta révélation m'a libéré. Nos corps. Usés. Se tenaient encore la main. Un matin clair. Julien s'éteignit paisiblement. Un sourire aux lèvres, à bientôt. Mon campeur. Le monde pleura aux funérailles nationales. Hommage. Moi. Je tins. Porté par la famille, il vit en nous. Seul. J'écrivis l'épilogue, l'amour transcende la mort. Des années plus tard. Sous les mêmes étoiles. Avec les arrière-petits-enfants. Je comptais, c'était une sortie qui changea tout. La révélation perdurait. Éternelle kermesse humaine.